Pura computer, pura computer ekdom. Ar oro je mobile o manthokha, xerox rok khaimakha, omono to bujina nangle, chwng alka khulukna nangya, hai diba na? Kosto bui to bahaikha se chini borok rok. Kosto nang. Yang line kolokma bo to siling wngwi nai do, join wngwi phano khamlai thangbai. Ina dogano ta, kisa kok bai. Dukho nango, nijera nijera bisingo moto porikolpona bai bai oto wansuk sokpaiya, kebo kha masi sirino dukho nangmani khobor mankha je Lolit Bazaro miya horo chini dophani bororokni dugan kham sogwi rijaknai. Omo kaisa Tiprasa amchaini eko hati ebong oro phalnok kaham kaham ADC government bai khe tangwi rijak. Tei o hatio tini phai naiphika je hati twi ang yango Khumulwngo thangphuru khe laisuwi orono lenawi kunu somoi rogo ang bwthagwi thango, kwchang twi rok nwngwi thango oro. Kintu tini phai oro kha khamani nukha. Sobse tola bo to khoting kha. Sobse hingkha khe o je dugan ta bo ang nai tongmani. Mono jotoni bisi oro khoting kha. O dugano mobile tongmani kwbangma. Oro computer, printer rok onek kisu tongmani. Minimum bini to 7-8 lakhs oro jemon bini khoting khana hai hwnwi ang uansugo. Karon computer ni somporke ang nijebo sio ba mobile rok damni mobile rok bero onek touch mobile kwbangma tongmani. Hingkhe khe mwtwi khairokma sincha khai borok je aswk bwkha pathor wngwi sokchai rwmani, omo belai kheno chaya. Khe chwng mono selengo. Hingkhe oro sobse kok kotor wngkha, jara Tipra Motha khlainai, bongni dugan no simi sa sai sokjakha. Oro aswk kolokma dugan tongo, tola tongo, sokjakya, ekmatro o dugan simi kaisa siniwi sokjakha. Sutorang ang khai clear khe sana naio, oro soknani khetre o local ni borok tongnai ebong jara Tipra Mothani birudde khainai, Tipra Mothano naseljaknai, borokni borokno obono o samungno khaikha, borokno chwng immediately identify khainani bagwi chai tongnai. Ebong ang phai khna phaikha o amchaini khobor nawi je miya kaisa regional party ni kaisa jagao meeting o, gopon meeting, ebong meeting ni sarigo borok tamo kok saimaya, eka kai aboni pore no miya horo o je gothona gothika. Kai sutrang chwng datino abono identify khai tikhlaina bagwi chwng chai tongnai. Hingkha kai ang kha khlainai ADC government ni thani ang koinai immediately o dugan no repairing khai riwi. Hingkha ebong ADC government ni torof theke borokno jotoduk sombhob, jotoduk sombhob borokno jate chubanani bagwi bo ang koinai. Hingkhe ang bubagra bai bo malai bo bai bo o bepar no ang bono details report rinai je oro ni je khairokma sincha bwtwi khai o dugan no gothika jeta chini Tiprasa amchaio. Hingkhe khai ang kaisa sanani muchungma khai chini bubagra je kokno sai tongo je agini kwcham je culture, rajnitik ni culture abono chwng salaina nanganai. Tini oro buini dophani borok phai sokpaiya o Lolit Bazaro. Mo Tiprasa ni bazar, Tiprasa bai Tiprasa, Tiprasa no tongo, orte bui kunu kok phaiya. Khe chwng buphuru khe hamlai man sinai, buphuru chwng block sai man sinai. Chini hati tingkoi. Tini chwng oro phalno kaham kaham aswkmani pore chwng buini dophani dogano thangwi painani nangya. O Lolit Bazar no mano, Lolit Bazar amchaio no joto kisu manthogwi tongo tabuk. Chwng buini Rani Bazar, Jirania rogo thana nangliya, aguli thana nangliya. Khe o jaga je mwtwi khe dera rwkha tini, ta kaisa revenge khai bai, ta kaisa ni dugan sokla khe samni ba, Tiprasa bai Tiprasa ni dugan no kham tongo. Sutrang obono bo chwng bon ma khainai, ebong bono identify chwng kothor bebostha nanai, ebong ang nainai chwng prosason ni dik theke oro sobse wngkha hingkha kai prosason ni dik theke oro kaisa TSR camp tongo. He, oro khamwi tongwi borokni borok kaisa phano phai nai phai oro. Hingkhe oro prosason tamo khai tongkha. Oro TSR camp gana o tong, borok oro khamwi tongo, hogo tulung tulung nuhur tongo. Othocho borok masa phano phaiya oro. Ha? Hingkhe ka oro chwng tamo hinwi uansuknai? Prosason ni na modot tongo hinwi chwng uansuknai na tamo hinwi uansuknai? Tam prosason, police prosason tangwi nirok. Omo tabuk eko, ha? Tini oro ni eko bwswk 20 meter se kaglak oro. O jaga o tini oro khamwi tongo, borok se o dogano manwi painai, borok se oro ni phalnogo phai daily manwi painai. Oro kham tongphuru borok naharwi tongo. Ha? Bo bwtwi prosason wng tong ha? Aboni bagwi prosason no bo ang sanai immediately o jara jara khoi khoti wngkha, borokno naiwi ako inquiry khlaiwi borokno wngkha khainani. Ebong miya fire service oro horo phaikha wngkha na o. Fire service phaiwi oro tamo wngkha twi kwrwi bongni gari o, oro twi manthokya, tabuk bo hok tung tung rok kamo kham tongmani tabuk hor kamo bwtharjakya. Tei mo chini ekta amchai ang khe wngkha kwrwi. Borokni twi kwrwi, gari twi kwrwi, Tiprasa amchai phaikha gari twi kwrwi, omuk kwrwi, omtwi wngkha wngo. Ei somosto mane gothona ekta pre-plan hai ma tongo. Khe ang abono koinai prosason no, government thani ang koinai je immediately joto jaga no, joto hati o no nirapotta ekta bebosta khainani wngthun, police chuki asuk rina wngthun, jeta TSR oro tongwi bo borok no koya kai Tiprasa samni thani thangnai, oro jara phalnai, boni nirapotta le samni thani borok sannai. Ka aboni bagwi no ang Home Minister totha Chief Minister no ang koinai je immediately Lalit Bazar kaisa oro osthai police phari rina wngthun, ba ebong TSR no active khaiwi protita horo salo ekta duty ni bebosta khainani wngthun, karon borok oro bongni wngkha post tongo, othocho borok kunu samung khaiya, kham tongkho naharwi tongo. Ka omtwi gothona rogo borok jahate active wngwi samung tangnani bagwi dagina wngthun, o kokno ang sao. Belai khe hambai.